usisikele uThixo. Amen. But if wayeka lanto kubambelela kula ndawo akazuba sasikelela. Amen. Amen. But if ubambelela uba uthe Thixo uzamsikelela and andizukuyeka until ude undisikelele. Ndiyabiza uthenge ubambelele. Amen. Yini iBhayibhile kunomfo phaya kwakuthiwa kuDaniel eBhayibhileni. Amen. Amen. Wavele wathandaza. Amen. Wacela insikelo uThixo wamnika nje ayafika insikelelo kubani kuDaniel. Amen. uDaniel wavele wathi hold on. Amen. Abemntanazi ngiyocela necela kubani uThixo. Amen. Wabambela kuyo. Amen. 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 Ithi iBhayibhile kwa uThixo wathi wabona hayibo uDaniel benimnikile lanto ebeyicelile kutheni ngekho kuye nje esathandazela yona kule namhlanje ndiba ngajonga uDaniel uyathandaza ndiba ngajonga uyathandaza kanti ubambelele mthandazeni akawuyeki. Amen. It doesn't matter ngoba umthandazo awuphenduleki holding on emthandazweni. Amen. Bambela uDaniel akayeki ukuthandaza. Amen. Wabambela waqhubeka wathandaza. Amen. Wabambela waqhubeka wathandaza. Wabambela kwimke insuku uyaphela i-15 days sokuthandaza. Amen. Amen. Wathi uThixo hayi mani ikhona into eronga. Amen. Nxajongayo hayi manje zikhona iingelosi zikaSathana eziye zayibamba nantsikelelo kabani kaDaniel zayithimba wathumela zabo uThixo bangazoyikhulula idifike kubani kuDaniel. Amen. Ngoku utheni uDaniel ubambele. Haleluya. Amen. So ithi iBhayibhile ngoku ngexesha abambeleleyo wayebambelele kulaa nto ayicelileyo wayethandazela laa nto ayifunayo. Amen. Alo Davide ndicele ntonye kuwe Jehova endifuna yona. Amen. Ngangayeki. Amen. Haleluya. Amen. Icebo lendimasini Sibambelele. Amen. asingayekini. Amen. Haleluya. Amen. Nditsho uYosefu wayazi uba mna ndinephupha and elaa phupha ndizuliyeka. Amen. Waba ngafaka emngxunyeni wabambelele. Waba ngathengiswa kumaMidiyani wabambelele. Waba ngathiwa hayi ufile unyana wabambelele. Waba ngahamba wothengiswa iyimputhu wabambelele ephupheni. Haleluya. Amen. Ngoba if wayekile lezolahleka nephupha lingaphinde libe khona. Amen. Icebo yintoni? Ubambelele. Haleluya. Amen. So hold on kwinto osoyifundisiwe izokuqeqesha. Amen. Amen. So hold on kumthandazo okwaziyo uwenza ungabusawuyeka. Haleluya. Amen. So hold on kwezi mfundiso umane uzifumana ungabusawuyeka. Haleluya. Amen. Hold on ukuthi ndinalo ukholo endilizuphela. Haleluya. Amen. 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 Once uthi hold on uthi imbono kwakho uzawusikelela. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile kwabona amadoda phaya ayemile phaya abukele uYesu wawenyuka kule ndawo kafika ingelosi yabuza hayibo uyaqondela phezulu kanje